Alhamdulillah mujaddidil fadli wal ata. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa anugerahnya diperbaharui waktu demi waktu. Yakhtassu bi fadlihi man yasha. Allah mengkhususkan anugerahnya kepada siapapun yang Allah kehendaki. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Segala puji bagi Allah atas nikmatnya yang tidak bisa dihitung dan dihimpun. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan nanaluha min Allah al-fawz wal ridha. Dan saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, kesaksian yang dengannya saya meraih keridhaan dari Allah. Wa nuktabu wa iyyakum biha fi diwanis su'ada. Dan dengannya insyaallah kita dicatat sebagai orang-orang yang berbahagia. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyul mustafa. Dan saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah hambanya dan utusannya, Nabi yang dipilih oleh Allah Ta'ala, Wa rasulul mujtaba. Rasul yang dipilih oleh Allah Ta'ala, Sayyidi ahli al-ardi wa imami ahli as-sama'. pemimpin dunia, pemimpin penduduk bumi dan penduduk langit. Sallallahu wa sallam wa baraka alaihi wa ala alihi syurafa wa ashabihi al-hunafa. Salawat serta salam atas keluarganya dan para sahabatnya. Salatan nanalu biha an nuktaba wa iyyakum fi diwani ahli as-sidqi wal wafa'. Dengan salawat tersebut insyaallah kita dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai orang-orang yang senantiasa setia dengan ajaran Nabi Muhammad. اجتمعنا في هذه الليلة المباركة على تذكر نعم الله وإفضاله. Di malam hari ini kita berkumpul demi untuk mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala dan karunia-Nya. ما خصنا به من جوده وفضله ونواله. Dan apa yang Allah khususkan kepada kita dari anugerahnya, dari karunia-Nya yang besar. نتذكر أوصاف أهل المعرفة بالله. Kita sama-sama mengenang dan mengingat sifat-sifat para ahli ma'rifah yang mengenal Allah. ومن قال الله تبارك وتعالى فيه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله. Orang-orang yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran, mereka adalah manusia-manusia yang sungguh-sungguh dan jujur kepada Allah Ta'ala. ما عقدت هذه المجامع وهذه المجالس إلا للتذكرة والتذكير. Tidak dibentuk majelis yang semacam ini melainkan demi kita mengingat dan mengambil peringatan. وأن نحيي منهج وطريقة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير. Dan untuk kita menghidupkan jalan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. على منهاج طريقة آبائنا وأسلافنا الصالحين. Melalui jalan yang dahulu ditempuh oleh orang-orang tua dan leluhur kita, para salaf salihin yang terdahulu. وقد جمعها لنا سيدنا الإمام الحداد في قبله والزم كتاب الله واتبع سنة واقتد هداك الله بالأسلاف. Dan jalan mereka telah diringkas oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad di dalam ucapannya, ilzam kitab Allah, lazimilah kitab Allah dan ikutilah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tempuhlah jalan para salaf-salaf yang terdahulu. كانت هذه السيرة تشاهد في أمثال هؤلاء الرجال مثل الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي. Hal ini, sirah yang agung ini nampak pada orang-orang tua kita yang terdahulu dan kepada Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. وتوارثها عنه آباؤه وأبناؤه وتلامذته ومريديه. Dan anak-anak beliau, keturunan beliau, murid-murid beliau mengambil warisan daripada Al-Habib Ali Habsyi di dalam menempuh jalan ini. وكان منهم سيدنا وإمامنا الحبيب علي بن علي الحبشي. Dan di antara mereka adalah Al-Imam Al-Habib Alawi bin Ali bin Muhammad Al-Habsyi. وأولاده ومنهم حبيبنا أحمد بن علوي وحبيبنا أنيس بن علوي رحمهم الله تعالى وأخوانهم الجميع. Dan anak-anak keturunannya di antaranya guru kami Al-Habib Ahmad bin Alawi bin Ali Al-Habsyi dan Al-Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali bin Muhammad Al-Habsyi dan yang lain-lainnya. حتى وصلت إلى حبيبنا حسن Dan بن sampai أنيس kepada- متع الله به في عافية. Dan sampai diteruskan oleh guru kita Al-Habib Hasan bin Muhammad Anis. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kesehatan dan panjang umur kepada beliau. سمعنا هذه المناقب وهذه السير وهذه المواهب التي أكرمهم الله بها. Kita telah mendengar managib ini, sejarah hidup mereka yang begitu agung yang Allah muliakan mereka. وكيف عدد الحبيب علي من أدركهم من الرجال الذين النظر إليهم يسر الفؤاد. Dan bagaimana ketika tadi dibacakan dan diceritakan Al-Habib Ali menyebutkan nama-nama daripada guru-gurunya yang apabila kita melihat wajah mereka dapat membahagiakan hati. جاء بعض الصالحين إلى الحبيب علي حبشي وقال له Beberapa salihin datang kepada Al-Habib Ali Habsyi dan mengatakan kepadanya, ما قرأناه في مناقب العلماء والصالحين مثل شرح العينية وكتاب الغرر وغيرها والمشرع الروي كان عندنا في نفوسنا منه شيء. Orang ini mengatakan kepada Habib Ali, ya Habib Ali, apa yang kami baca di dalam managib para leluhur kami yang terdahulu seperti Syarh Al-Ainiyah,
Masyru' ar-Rawi dan lain-lain sebagainya, sejarah kehidupan para leluhur kami, di dalam hati kami ada sesuatu yang mengganjal. ولكن لما رأيناك أيقنا أن ما كتب حق. Akan tetapi setelah kami melihat engkau, wahai Habib Ali, maka saat itu kami meyakini apa yang selama ini ditulis daripada sejarah mereka yang agung itu adalah benar, faktanya demikian, kenyataannya demikian. المعنى هذا ينبغي علينا أن نتحسس أمثال هؤلاء الذين بهم نعرف كيف طريقة سلفنا وكيف منهج أهلنا الذي مشوا عليه كما قال هيب علي أب يتلقى عن أبيه وهكذا. Dari sini terdapat pelajaran penting bahwasanya apa yang kita saksikan dari sosok Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi dan dari para guru-guru, itulah thariqah daripada orang-orang tua kita, salaf kita yang terdahulu, sehingga nampak pada diri mereka, diterjemahkan di dalam kehidupan nyata mereka, yaitu jalan dan thariqah para aslaf yang terdahulu. Wal khair was sirr baqi wa adil khair fihim baqi kama qala Ali Habsyi man qata' fadl rabbi ya Umar an abide ghair kullin gharig fi atiyat sidah. Dan anugerah Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah terputus di zaman atau zaman yang lain. Akan tetapi anugerah Allah akan terus berlangsung dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada generasi-generasi selanjutnya, sebagaimana Al-Habib Ali sendiri mengatakan bahwasanya anugerah Allah, wahai Umar, tidak akan pernah terputus, akan tetapi setiap orang di antara kita tenggelam di dalam anugerah dan karunia Allah. Walladhi yajma'uk bihaula al-awliya huwa husnul dhann billah wa husnul dhann bi'ibadillah. Dan yang dapat menyatukan kita dengan mereka para aulia adalah husnudzan, prasangka baik kita kepada Allah dan kepada para aulia, orang-orang hamba-hamba Allah yang dimuliakan Allah. Al-Habib Muhammad bin Idrus fahsunu dhannukum fannuh ila al-khair sullam. Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi beliau katakan, perbaguslah prasangka kalian karena sesungguhnya husnudzan atau prasangka baik adalah tangga menuju kepada keridhaan Allah. Man qabad bih araf hatta walau ma ta'allam. Orang yang berpegang teguh dengan husnudzan maka dia akan diberikan ma'rifah walaupun dia tidak belajar. Kan yuzkar an Madinah min buldan Hadramut, Madinah Shibam al-qadimah hadha. Disebutkan tentang satu negeri, satu kota di negeri Hadramut, kota tua yaitu kota Shibam. أنه لا يزال فيها مع كل زمان 40 ولي. Bahwasanya di kota Shibam itu terus menerus setiap masa ke masa enggak pernah kurang daripada 40 wali. فقال بعض طلبة العلم أنا بتوسم في هؤلاء طلبة العلم وجلس عند منارة الجامع يعد كل من توسم فيه الصلاح كل من توصل فيه al-ikhlas wa sidq addahu wahid minhum. Maka ada salah seorang penuntut ilmu ketika mendengar ucapan ini bahwa di kota Shibam tidak pernah kurang sepanjang masa dari 40 wali, dia penasaran ingin membuktikan hal itu. Sehingga dia duduk di pintu gerbang masuk kota Shibam, setiap orang yang nampak pada dirinya pakaian yang bagus, pakaian orang-orang saleh, ditulis ini satu daripada 40 wali tersebut oleh si penuntut ilmu itu, dan begitu seterusnya. حتى مر به رجل من عوام الناس الذين لا يوبى لهم وكان يباشر بعض الأعمال التي ربما في ظاهرها شيء من النقص وغيره. Sehingga ketika dia lagi sibuk menghitung orang-orang yang nampak di wajahnya itu talib ilm atau ilmu atau kesalehan, tiba-tiba masuk ke dalam gerbang kota Shibam seorang orang biasa yang enggak ditoleh oleh banyak orang. Itu waktu orang ini adalah seorang pekerja kasar, ya, yang mungkin pekerjaannya itu nampak hal yang menghinakan dirinya, sehingga si talib ilmu ini ketika melihat orang tersebut tidak mencatatnya sebagai orang soleh yang 40 itu. فلم يلتفت إليها ذاك الرجل لكن صاحب الوظيفة وصاحب الحال التفت إلى هذا الشاب الذي جالس عند المنارة قال فلان قال طرح واحدة فأنا منهم. Maka saat itu si talib ilmu ini, si penuntut ilmu ini tidak mencatat orang pekerja kasar ini sebagai bagian dari orang-orang soleh yang dia hitung itu. Ketika orang ini berlalu, dia balik lagi dan mengatakan, ya fulan, masukkan saya di dalam kelompok yang 40 itu, saya adalah bagian dari mereka. Alladhi waqa'na fi nahn lam laysa ihsan adh-dhann fi al-awam bal su' adh-dhann hatta fi man adharahum Allah bi maqam al-wilayah wal 'ilm wad da'wah ila Allah. Dan sekarang yang jadi permasalahan berat kita adalah kita bukan hanya suudzon kepada orang-orang awam, tetapi kita bersuudzon bahkan kepada ahli ilmu, kepada orang-orang saleh. Olehada hurimna barakatul rijal. Oleh karena itu saat ini kita diharamkan keberkahan mereka, para aulia, para salihin.
سمعنا عن في كلام ما قري قبل المغرب عن الحبيب عمر بن عيدروس العيدروس وكان الحبيب علي حبشي يحبه كثير. Tadi dibacakan sebelum maghrib daripada beberapa ucapan Al-Habib Umar bin Aidrus Al-Aidrus, dan Habib Ali sangat mencintai muridnya tersebut Al-Habib Umar bin Aidrus. وقد جلس فترة طويلة في هذه البلدان. Dan Habib Umar duduk lama di Nusantara ini, di Jawa ini beberapa tahun. قبل تعرفه بالحبيب علي حبشي. Itu waktu beliau tinggal di Jawa ini sebelum beliau mengenal Al-Habib Ali Al-Habsyi. قال والذي عرفناه وسبب تعلقنا بالحبيب علي هو مجالستنا لابن عيدروس. Beliau katakan yang membuat saya cinta kepada Habib Ali Habsyi dan penasaran dengan Habib Ali adalah tatkala saya waktu di Jawa ini duduk lama di hadapan Al-Habib Muhammad bin Aidrus Al-Habsyi. وكان يمليه بتعظيمه للحبيب علي حبشي حتى جاء إلى حضرموت ولازم الحبيب علي واعتكف وكان من خواص محبين الحبيب علي حبشي. Sehingga dengan berkat Al-Habib Muhammad bin Aidrus, saat beliau Al-Habib Umar bin Aidrus ini duduk di hadapan Al-Habib Muhammad bin Aidrus Al-Habsyi, Al-Habib Muhammad bin Aidrus memenuhi beliau dengan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, sehingga ketika Al-Habib Umar bin Aidrus kembali ke negeri Hadramaut, beliau beriktikaf di hadapan Al-Habib Ali Habsyi bertahun-tahun hingga menjadi salah satu murid terbaik daripada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. لما زار الإمام الحداد رضي الله تعالى عنه شيخه الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس إلى بلده حريضة. Ketika Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad berziarah atau datang berkunjung kepada gurunya Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas di Huraidah. قال حبيب أحمد بن هاشم ملأ قلوبنا بتعظيم الحبيب عمر حتى طلعنا عنده وكأننا نشهد أنه نبي. Habib Abdullah Haddad bilang, sahabat saya Al-Habib Ahmad bin Hashim Al-Habsyi, beliau memenuhi saya dengan sosok Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sehingga ketika kami sampai di Huraidah, kami seakan-akan melihat Al-Habib Umar ini bukan hanya sekedar wali di mata kami, itu bagaikan seorang nabi di mata kami, kata Al-Habib Abdullah. هذا فائدة هذه الأحوال تذكر صفات هؤلاء الرجال والبحث عنها فينا. Sehingga perkumpulan yang semacam ini, ketika kita mengingat tentang apa yang disampaikan daripada manaqib mereka, para aulia, para salihin, sehingga kita melihat apakah sifat-sifat itu ada pada diri kita. إذا لم تجتمع فينا أو في أحدنا وراثة الإمام الحبيب علي حبشي بكليته فلتتفرق فينا أخلاقه وصفاته. Apabila kita tidak bisa mengikuti Al-Habib Ali Al-Habsyi 100%, minimal sifat-sifat beliau sedikit demi sedikit kita ikuti dengan sebaik-baiknya. وهذه الأحوال تربط الجيل والسلف المتأخرين أو الجيل المعاصر والشباب المتأخرين بمن تقدم من هؤلاء الرجال حتى يحذو حذوهم ويسلكوا طريقتهم. Sebab hal ini ketika kita mencari tahu tentang mereka dan mengikuti selangkah demi selangkah daripada sifat mereka, ini yang akan mengikat generasi kita dengan mereka, para aulia, para salihin yang terdahulu. ذكروا عن الحبيب عبد الله بن عمر بن يحيى رحمه الله تعالى العلامة الكبير. Disebutkan tentang Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya Al-Allamah yang begitu agung tersebut. أنه زار إلى دوعا وقصد بلاد بضه وفيها منصب الشيخ سعيد بن عيسى العمودي. Saat itu Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya pergi masuk ke lembah Dau'an dan beliau menuju ke kota Budah demi untuk mengunjungi munsib, pemimpin kabilah daripada keluarga Al-Amudi. وعند هذا الشيخ قبع سيدنا الفقيه المقدم وعصاه. Dan di tangan munsib daripada keluarga Al-Amudi ini, di tangan mereka, tangan beliau terdapat gubuk peninggalan daripada Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam dan tongkat daripada Al-Ustadz Al-Azam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. وغالب من يزور هذا المنصب يطلب منه أن يلبسه هذا القبع ويضع على رأسه ويعطيه العصا يتبرك بها. Dan setiap orang yang datang kepada munsib keluarga Al-Amudi ini senantiasa mengambil keberkahan dari munsib, pemimpin kabilah Al-Amudi itu, sehingga meminta kepada beliau untuk memakaikan pakaian-pakaian peninggalan Al-Faqih Al-Muqaddam kepadanya. فلما وكان هذا المنصب في شيء من ملابس البداوة. Dan kebetulan munsib Al-Amudi ini pakaiannya itu seperti orang Badui. ولم يكن فيه ملابس من ملابس العلم والعلماء. Tidak memakai pakaian seperti pakaiannya para ulama dan talabatul ilm. فاستحيا الحبيب عبد الله منه أن يطلب منه أن يلبسه هذا القبع. Sehingga Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, orang alim besar itu, merasa malu untuk meminta kepada Syekh Al-Amudi ini untuk dipakaikan kepadanya
peninggalan Al-Faqih Al-Muqaddam tersebut. مع أن هذا المنصب قام بإكرام الحبيب عبد الله بما يستحقه من الضيافة وغيرها. Dan padahal Al-Munsib ini betul-betul menghormati Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. فلما بات تلك الليلة الحبيب عبد الله رأى سيدنا الشيخ سعيد بن عيسى العمودي. Sehingga malam itu Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya menginap di tempat Munsib ini, dan di malam hari dia melihat Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi. فقال يا حبيب ما عجبكم منصبنا؟ Syekh Sa'id saat itu bilang kepada Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, wahai Habib Abdullah, Munsib kami ini enggak membuat kamu kagum ya? ثم قال الشيخ سعيد بن عيسى الحبيب عبد الله يا حبيب الذي نلبس نحن والذي نضع القبع على من يزورنا نحن، وإنما هذا مظهر عطانا ومظهر إمدادنا ومظهر إحساننا إلى من يأتي إلينا ويزورنا. Syekh Sa'id bin Isa mengatakan, Habib, biar kamu tahu bahwasanya sebenarnya yang memakaikan pakaian Al-Faqih Al-Muqaddam kepada setiap yang datang ke kami bukan munsib kami itu, pada hakikatnya adalah saya yang memakaikannya. Ini munsib hanya sekedar perwakilan kepanjangan tangan saya saja, kata beliau. انتبه الحبيب عبد الله منذعر وقال نادوا على المنصب وجيب القبع والعصا. Maka saat itu Al-Habib Abdullah bangun dari tidurnya dan dari mimpinya, beliau langsung memanggil Al-Munsib, mana itu munsib, biar dia pakaikan kepada saya itu pakaian. وجاء المنصب وقال لا عصا ولا قبع ما أعطيك أنت من الصبح وقذاك هنا ولا طلبت شيء. Maka Al-Munsib saat itu ketika dipanggil, Habib Abdullah meminta Munsib jual mahal. Bilang, enggak, dari pagi kamu enggak minta kepada saya. قال له رأيت جدك الشيخ سعيد بن عيسى يقول كذا كذا وعاتبني. Maka Al-Habib Abdullah bilang dan mengakui dan mengatakan kepada Munsib, aku barusan mimpi melihat kakekmu Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi, dan beliau menegur saya dan mengatakan ini dan itu kepada saya. فقال المنصب إذا كان جدي سعيد معتني بي وأنا في هذه الحالة فكيف إلا إذا ترسمت بلباسه وطريقته ومنهجه. Maka Al-Munsib ini beliau katakan tersentuh dengan kisah itu, dengan apa yang disaksikan oleh Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Beliau katakan, apabila kakekku Sa'id bin Isa Al-Amudi betul-betul perhatian kepadaku, sedangkan aku dalam keadaan badawa seperti ini dengan pakaian seorang badui, maka bagaimana kiranya ketika aku menempuh jalan mereka. فأمر الحبيب عبد الله أن يحلق شعر رأسه. Maka Munsib ini minta kepada Habib Abdullah untuk menggundulkan kepala Munsib, وأن يلبسها العمامة والجبة. dan untuk memakaikan kepada Munsib pakaian orang-orang alim, orang-orang saleh, itu jubah dan imamah. فلما فعل هذا قام جاب القبع وألبس الحبيب عبد الله بن عمر وكان كلاهما يبكيان لما أعطاهم الله من الفضل والجود. Setelah itu baru Munsib memakaikan kepada Habib Abdullah bin Umar bin Yahya peninggalan Al-Faqih Al-Muqaddam itu, dan keduanya mereka menangis ketika menikmati anugerah yang Allah berikan kepada keduanya. نحتاج إلى هذا أيها الإخوان أيها الأحباب أيها الشباب أن نحسن الظن في من أوقفهم الله وأجلسهم الله فيما بيننا ممن أظهره الله بالعلم وبالأدب وبالخلافة عن جده في مثل هذه المقامات الكبرى. Yang kita perlukan saat ini, wahai para pemuda, wahai yang hadir di tempat ini, agar kita berhusnudzon kepada siapapun di antara kita, khususnya kepada setiap orang yang duduk di tengah-tengah kita, yang memang mereka mengemban amanat untuk mengikuti atau memikul jejak daripada kakek dan datuk-datuk mereka. قال الحبيب علي حبشي صاحب هذا المقام والولاية والخلافة العظمى عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dahulu Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau khalifah, beliau kutub, pemimpin para aulia di masanya. لما يقيم مولده يوم الخميس ويحضرها الآلاف المؤلفة من العلماء والشيوخ والقبائل وغيرهم. Ketika beliau mendirikan atau mengadakan peringatan Maulid di akhir Khamis yang dihadiri oleh puluhan ribu, bahkan para ulama, para aulia semuanya hadir. يخرج إلى خارج تريم يتلقى الحبيب عبد الله عيدروس بن شيخ العيدروس يأتي من تريم ويقول له يا حبيب شوف سيئون ملآنة والناس كثير، يقول أنت يا علي حبشي ومولدك ومن يحضره في الوين. Saat itu Al-Habib Ali keluar dari Sewu demi untuk menyambut kedatangan Al-Habib Abdullah bin Syekh. Abdullah bin Syekh bin Abdullah Syekh bin Aidrus Al-Aidrus. Wal Habib Syekh bin Aidrus Al-Aidrus, demi menyambut. Sehingga itulah yang dilakukan oleh Al-Habib Ali, memandang daripada sosok Al-Imam Al-Habib Al-Imam Syekh Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidrus. Beliau memandang hal itu, sehingga kedua cucu daripada Al-Imam Sultan Al-Mala Abdullah
bin Abi Bakar Al-Idrus mengatakan, engkau ya Ali Habsyi dengan segala rombonganmu ini di wajah kami, dalam jaminan kami. هؤلاء كل واحد ما شاء الله هذا عنده العلم وهذا عنده الأدب وهذا عنده التواضع وهذا عنده السخاء، تجتمع كلها هذه كلها فتظهر بمظهر الخلافة عن النبي محمد صلى الله وسلم وبارك عليه، فنخرج كلنا إن شاء الله بعطاء كبير من الله سبحانه وتعالى. Dan setiap individu dari mereka masing-masing punya rahasia dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ini dengan ilmunya, yang ini memiliki tawadhu, yang ini memiliki akhlak, yang ini memiliki kesucian hati, yang ini memiliki kesetiaan. Ketika itu semua berkumpul, keberkahan Allah turun dan insya Allah kita pulang dari sini dengan membawa anugerah besar dari Allah Subhanahu wa taala. وإذا حسنت النيات حسن العطاء من الله سبحانه وتعالى. Apabila niat kita baik, maka anugerah pun juga dari Allah begitu besar dan baik untuk kita. هذه المجالس ما شاء الله الجموع الكبيرة كلها ما تعود إن شاء الله إلا بخير. من حضر جمعنا يرجع بحجه وعمره قال بن عيدروس إن شاء الله. Insya Allah perkumpulan ini kita pulang dengan membawa kebaikan besar, anugerah besar dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi beliau di dalam ucapannya mengisyaratkan setiap orang yang hadir di sini pulang ibaratnya membawa haji dan umrah, membawa anugerah yang agung dari Allah taala. كيف لا والنبي قائم بيمنه ويسره. Bagaimana tidak, sedangkan Nabi Muhammad berdiri di tengah-tengah kita memberikan anugerah yang di kanan yang di kiri. وأهل بيته بجنبه والنبيين زمرة. Dan yang hadir di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para nabi-nabi, para aulia. القريب من هذا المكان والبعيد منه ينال عطاء الله وفضل الله وجود الله. Yang duduk di depan maupun yang di belakang jauh semua di sana, mereka semua kebagian anugerah Allah Subhanahu wa taala tanpa terkecuali. لهذا الذي أتوا كلهم هؤلاء ما عندهم إلا حسن ظن في الله وفي رسول الله وفي أولياء الله. Setiap orang yang datang ke tempat ini, setiap orang di antara kita hadir, mereka memiliki husnudzan, prasangka yang baik kepada Allah, kepada para aulia Allah Subhanahu wa taala. وقد كان بعض الشيوخ وأختم بها في مجلسه طلابه وتلامذته ومريديه يقرؤون عنده. Ada beberapa syuyukh saat itu di majlisnya dihadiri oleh murid-murid yang banyak belajar menimba ilmu, membaca kitab di hadapan. وإلى جانب بيته رجل يعرف بالسوء وسوء الأخلاق نسأل الله العافية. Kemudian datang kepadanya ada seorang laki-laki yang dikenal perangainya yang kurang baik. فطلع يوم من الأيام إلى المجلس ونظر إلى الشيخ وهو يدرس نظرات ثم خرج. Maka orang laki-laki ini yang perangainya dikenal di kampung kurang baik, datang ke majlis, berdiri di luar dan melihat kepada syekh ini dengan pandangan, kemudian dia pergi. فلاقى بعض المريدين وهو صاعد قال ما جابك إلى هنا. Maka ketika laki-laki ini keluar atau datang atau berjalan saat itu, berjumpa dengan beberapa murid yang hadir, apa yang membawa kamu kemari? قال جئت أنظر إلى النفس الطائعة لعل الله أن يصلح بها النفس العاصية. Beliau katakan, saya datang kemari untuk melihat jiwa yang suci. Siapa tahu jiwa yang kotor ini mendapatkan keberkahan dari Allah Ta'ala dan diampuni dosanya. فلما انتهى الشيخ من المجلس قال لفلان ايش يقول هذا الرجل الذي جاء الآن. Setelah majelis selesai, maka sang syekh ini bilang kepada murid, apa yang dikatakan oleh orang itu kepadamu? قالوا أنه جاء ينظر إلى النفس الطائعة لعل بها يصلح الله النفس العاصية. Dia katakan kepada saya datang cuma untuk melihat jiwa yang taat. Siapa tahu dengan pandangan ini saya jiwa yang tukang maksiat diperbaiki oleh Allah Ta'ala. قال الشيخ ادرك فلان أدرك هذا الرجل فإنه لا يصلح على حمل سري إلا هو. Maka saat itu Syekh mengatakan kepada si murid ini, kejar dia, panggil dia, suruh kemari. Sesungguhnya enggak ada yang layak untuk menjadi memikul rahasiaku dan kewalianku setelah aku melainkan orang itu, katanya. ونحن ما شاء الله نحضر مجالس الصالحين وربما نقرأ عندهم وربما نجلس سنوات عندهم، لكن مشهدنا لم يكن بهذا المشهد الكبير مع هؤلاء، فلهذا نسأل الله العافية نرجع بظاهر الأمر، لكن باطنه إذا أحسننا الظن نعود بعطاء كبير من الله جل وعلا. Yang jadi permasalahan kita adalah ketika kita hadir, hati kita kurang baik, pandangan kita kurang besar kepada mereka para aulia, sehingga kita pulang dengan keadaan yang semacam ini, enggak berubah-ubah. Kita pengen pulang dari sini dengan keadaan yang lebih baik, bersihkan hati kita dengan sebaik-baik. الله يكرمنا وإياكم بكمال حسن الظن به
Mudah-mudahan Allah memuliakan kita dengan kesempurnaan husnudzan kepada Allah. وكمال حسن الظن بخلقه. Dan mudah-mudahan Allah menganugerahkan kita kesempurnaan husnudzan kepada sekalian hamba Allah. وكمال حسن الأدب مع العارفين والعلماء ووراث النبي Dan الأمين صلى الله عليه kesempurnaan وسلم. husnul adab kepada mereka para aulia, para arifin, para salihin. حتى نتهيأ للنظر إليهم والنظر منهم إن شاء Sehingga الله. kita layak untuk memandang mereka dan dipandang oleh mereka. فإذا حضرنا مثل هذه المجالس إن شاء الله نخرج ببركات من أسسها وببركات من أقامها وبسر من قام فيها وحضر فيها. Dan kita hadir di sini insya Allah kita pulang dengan membawa keberkahan dari mereka yang mentaksiskan, mendirikan majelis-majelis yang semacam ini, kita mendapatkan keberkahan mereka. الله لا يخيب رجانا ويملأ من السر وعانا إن شاء الله ونعود ظافرين بخيرات الدنيا والدين. متعنا حبيبنا عمر الجيلاني وحبيبنا توفيق وأهل السر كلهم هؤلاء كلهم كما قلنا بعضهم يتطيلش ويسمونه أهل السر أو أهل المعرفة ملامتي الحال، يظهر أشياء حتى الناس يبعدون عنه، وهو مملوء بالأسرار ومملوء بالأنوار ومملوء بالعطايا، لكن الصدق مع الله جل وعلا. ولو صدقوا الله لكان خيرا لهم. الله يرزقنا الصدق ويحشرنا في زمرة الصادقين وينفعنا بعلمائنا وأوليائنا وصلحائنا وأهل زماننا. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. عيد علينا بركات حبيبنا علي وسائر تلامذته وحبيبنا محمد بن عيدروس متعلقين بهؤلاء الرجال، نكون إن شاء الله معهم وفيهم دائما في الدار ذه والآخرات إن شاء الله، ونحوز من أسرارهم ونحوز من بركاتهم. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك. اللهم نسألك من كل خير أحاط بعلمك في الدنيا والآخرة، ونعوذ بوجهك الكريم من كل شر أحاط بعلمك في الدنيا والآخرة. وما قمنا إن شاء الله إلا امتثال الأمر وطلب النظارات من هؤلاء الموجودين، عسى إن شاء الله نظرة تصلح بها ظواهرنا وباطنها، نظرة تزيل العناء عنا وكل المنى نعطاه في كل حين بجاه النبي الأمين والسلف الصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.